Aw, Kawl a teng maw? Aw, ka lut ci lai ca ciang kei nge. Aw, lungdam mahmah ei. Hih banga nong lut ciang lo dingin a Pasian in a mailam ah ciang lo dingin thupha hong pia semsem hen aw, lungdam mahmah ei maw. Mailam ah zong kikhawm inla hong pha semsem inla thu hong ngai zelzel a hun na ngah teh ci-in a hong zawn semsem ung ei leh maw. Aw le. Tua le tun thunget deih khawng le, bangci a hih thunget teci khan nuam mah le, a om a le, nong khat pak zal ni le. Lungdam ei, keiman pan pah ning ei leh kal khat tungtawn Pasian in a hun hoih hun pha hong pia in mete sepna bawlna hong lawhcingsak hih bangin ah, ei a tanu a tapate hong kimukhawmsak Pasian tungah lungdam ko masa hang in. In a lawm le gualte in nong thungetpihna uh tawh zong kei zong ka teci pan nop mahmah khat ah bang hiam cih leh kum tampi tak ka na buaipih ahi. Ka YouTube zong Pasian hehpihna tawh monetize khawng zong na siau thei in ah tun, noteng nong thungetpihna uh tawh zong mete nong thapiakna uh tawh zong YouTube lamah hong ngawng mian hong suak ta hi ing ci-in ah tua lungdam kohna le teci panna hong nei ing in ah, tua ciangin ah sepna bawlnate ah zong, cidamna ludamna hong pia in kei bang khat vei cycle tawh va vak in ah, ka nasep kuan ka ciah tak ciangin, accident ka mai-ah om ahih cianga maw, tua pen bangci dia na kiphukha ngawp in ah kei zong hatsak pian, ka nunga hatsak kei leng la ka nunga ten taih ding hi ta ahih cianga mate. Tua cianga ka mai-ah te na kitaih khin in kei zong puk dektak ahi zongin ah kei hong sukha lo in ah amau teng mate na kisukha in ah tua bangin ah sih theihna ding mun pan le, kamsiat theihna ding panin Pasian in ah kal khat tungtawn hong ompih manin ah tua teci panna hong nei hi ngei le lungdam mahmah ei maw. Ken zong kong gen nop khat ah, thunget hong cial nuam e kei a pen maw. Tu lai a ka khua ua hiang zing ah zanhal nih khawng, zanhal khat khawng a ngal khawng, ngalte, ngalkapte na kisa thei lo in ah tua teng, innkuanpihte ngal tai a kipan leuleu in ah tua tak nih veina bang hi in ah tu laitak bang, Kawl a tai ding zong tung zo lo a, Kawl bang pen lam hoih lai, khuahun hoih lai hi leh nai khat sunga cycle tawh kitung hi napi in ah tun Kawl zong tung suk thei lo, Theizang teng a cian e maw, ka innkuanpihte Theizang teng a tu dan teng tam ding ah zingciang Kawl lam a kinawn suk ding cih dan khat a a na ngel uh hi in ah tua dan a hi vel bawl le nai ciang a le sa sungah a om uh pen tua bangmah, na satna le sihna manna hong thuak loh ding uh thungetna tawh hong phawkpih leu cin ci tua hong thunget hong cial nuam ing e. Lungdam. A dang i om bang kei a hi leh tua hong kigen teng thungetna phawk ni in ah tua ciang i Kawlgam mahmah zong tua ciang hi galtaite, mate galtaite a ding zong tua ciang hi, galkapte mahmah zong a lungtang uh mate, Faro lungtang a lawng zo pen Pasian bek mah ahih cianga, amaute lungsim lungtang a lawn zawh nading Pasian kiang mah ki-ap in ah i teng mah in ah thungetna ah mate i phawk nadingin ah tua teng kigensa teng tawh thungetna kipan tawh ni a tawpna penpen hi mai lo dia maw, a kum a tawpna penpen in ah a kum hi ni in ah thungetna kipan tawh pah ni le. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung ei Topa, tuni hih bangin ah hun hoih hun pha nong pia in Topa, keu na tanu na tapate ka sepna ka bawlnate uah nong ompih manin nong gualzawhpih manin lungdam ung. Topa, hih bangin ah hun hoih hun pha ka ngah theihna dingun keu mihingte i Topa gelsa hi loin, aw keu mihingte hanciam zawh thu hi loin Topa nangmah nong ompihna hi. Aw Topa aw, hih bangin Topa na tanu na tapate nangmah hoihna le aw nangmah phatnate mai zong khawm thei dingin Topa nong kaikhop manin lungdam ung. Sun hunte nuam takin Topa nong gualzawhpih banah tu-in zan hunte hih bangin ah aw nangman na tanu na tapate Topa ka sepna ka bawlnate uah aw nong ompih manin lungdam ung. Tuni in Topa kizasak ahi Kawlgam ahi zongin Topa san nuam hi. Aw nu le pate ahi zongin innkuanpih khuapih tuipihte hong cingkepsak in. Gal le sa lakah Topa tu laitakin lungkham mangbangin Topa a om laitak ahih manin amaute i nuntaknate sungah aw na Kha Siangtho in kha thak hong buatsuk inla, aw thauvui thauvangte tawh a lauhuainate tawh na kiphuahsak inla nangman hong cingkepsak ngiat ta in. A diak diakdiak in Topa ka Kawlgam mahmah uh zong Topa aw khuahunte hoih in. Aw Topa aw nangmah in a lamdang takin a hong lumbetsak ngiat inla. Aw tu laitakin galtai nu le pa a kuamah khempeuh ka Zo mipihte uh ka phawk uh hi. Ka Zogam vua ka Kawlgam vua a om, aw leitung a om tawh a mi khempeuh adingin Topa nangman thupha pia inla galtaite zong galtainate zong le tuidawn sil le te na kitangsam bang nangman hong suksak inla a huh ding Topa nangman na mite hong sawm le ta in. Topa aw nangmah hoihna na vangliatna teng kilangsak ngiat inla ka Kawlgam mahmah vuah Topa aw. Aw lamdang takin kumpi teng ah in Topa tu laitakin ah aw mi tampi tak si hi, mi tampi tak suklawh hi kum. Hi ka suklawhna uh ka bailawnate hang un Topa ni khat ni ciangin ka Kawlgam uh a hoihna ding suaksak inla. Aw suahtakna gam ngah in suahtakna ngah ngiat in. Aw mi gam mi lei a sum zong pai zongin nawn loin ka Kawlgam uh a hoih ngiat theihna dingin a lamdang takin nangman nang semsuk ngiat ta in. Aw mun tuam gam tuam a ka Zo mipihte zong ka phawk uh hi. Tu laitakin thong sungah a om ahi zongin Topa na tanu na tapate zong ka phawk uh hi. Suahtak lo mite suahtakna hong pia inla dam lo mite damna ngahna hong piaksak ngiat ta in. Topa aw hih Malaysia gam leitang ah zong Topa aw UN ngak a om aw nu le pate u le naute khempeuh zong Topa aw a UN mabante uh kihong in Topa kikhaktan mite Topa honna lampi honnate ngahsak ngiat inla. A sawt loin Topa nangman hong pia gam aw si gam ahi zong a tung ziahziahna dingin nangman thupha hong pia ngiat ta in. Topa hih Zomi ki-uapna sungah hong om Topa nangman na tanu na tapate zong thupha hong piaksak in. Tuni a hong kihel thei lo Topa ka lawm le ka gualte uh zong ka phawk uh hi. Amaute sepna bawlna lawhcinna daupaina tengteng ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa tuni sung Topa hih khusung tungah aw khan hong vak ding ahi sia ding hi Topa muk le kamte zong zatsak ngiat in kei uh za ding. Aw nangman na tanu na tapate zong thupha hong pia ngiat ta inla. A lamdang takin Topa hih hunte sungah nawngkaina laite buaina haksatna om het loin Topa nangman hunte patna mah a laizang a tawp loin Topa nangman nuamtakin hong gualzawhpih in. Aw tu bek tham loin Topa nangman a lamdang takin ah aw mailam ah hih sangin nuamsa zaw semsem le aw hih sangin thupi zaw semsem dingin Topa nangman aw nangman ka gupte uh zong Topa thupha hong piaksak semsem ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa kong nget khak lote uh zong nangman hong Topa hong piak beh ngiat ta in. Hunte ka neih laite uh nangmah khut siangtho sungah ap in kong ngen in. Ka neih lai hunte uh nangman hong makaih ngiat ta in ci-in kong ngen ung Jesu ka Pasian. Le tum hanthotna lamah mate eite kha hong vak ding siapa sam hi panin ah eite kha hong vak ding le i siapa tungah zong mate tuni hun hong pia tuni a Pu Khual i genna bang le amah zong hun nei lo pipi a ei teng tawh hong om khawm in ah eite kha hong pia thei ding amah zong lungdam hang in ah amah hun a pia hi in ah aman tua kipan amah deih tantan a tawpna dong aman hun hong uk suak hen uh le amah le kha hong vak ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ni le. Halleluiah. Amen. Amen. Nakpi takin lungdam hang ei, tuni hun hong pha pia Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Amen. Amen. A nungta lena ya Pu Khual na hopihna mai ka manpi ni tak ciangin a nang thugenna nei nong ci tak ciangin a oi bek cina kei zong sang biang buang ina. Ina tuni pen kei zong kilamen vet lo buaipi khat nei ina. Zing ciang zong zingsang zing ciang ko Malaysia te dia khuado ding ina zing pen khuado pawi ding hi ina. Tua zong pai man ding maw pai man lo ding ti sia lo lai zing tak ciang a sanggamte khat Kawlgam pana pai hi ina tawng paina pana tuni zing ciang visa bei ding ina a vanleng ticket pen 20 ni cia ding a zing ciang ama visa bei ding na cia tua teng buaipi e. A visa le a vanleng ticket kituak lo ai ciang a ai zong na tuni hun hong pha Topa tungah nakpi takin lungdam hang ina no teng tawh kimu khawm man zong nakpi takin lungdam in Topa hoih hi kei tungah ci phot ding vai thum bei. Topa hoih hi. Kei tungah. Kei tungah. Topa hoih hi. Kei tungah. Topa hoih hi. Kei tungah. Kei tungah. Topa hoih hi. Lungdam hang e, nakpi takin lungdam hang e, tuni hun pha pia Topa tungah lungdam hang ina. Hun pen den ciang aw lai khawng tu nuam ding cia tom thei pen ina gen ding na maw vai. Lai Siangtho nei hia, Lai Siangtho pua hia, kiang Lai Siangtho le di om hia. Kima. Om lian lo. Om lian lo. Om lian la. Ken ong sim ning in mate nong nai non la. Lungdamna Luka a lian 5 a neu 5 le 6. Lungdamna Luka a lian 5 a neu 5 le 6. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. A ngen khuh uh leh ngasa tampi tak awk a ngen kikek dektak hi. Simkhiat Lai Siangtho Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Amen. Tuni-in ah i gen nop in bang hiam cih leh Jesu mun pia ni, hun pia ni cih thulu kong guan gimgam a, bang hang Jesu hun pia mun pia ding hiam cih leh, khat veivei ciangin ah Jesu Pasian pen um mah, Jesu Gumpa Honpa sang mah, piangthak mah, i nuntakna thunget ding hoih sa mah, lasak ding hoih sa mah, Lai Siangtho sim ding hoih sa mah, ahi hang hun i piak ding pen kipia zo lo thei mah te. Tua mana Jesu hun pia ni a cih thulu hong guan ka hi a. Tuni-in ah i gen nop thu in ah Peter le Jesu kimuhna thu, Peter le Jesu ki-ona thu a gen nuam i hi a. Peter i cih pen nungzuite lakah Jesu i muan mahmah khat hi in ah, tua bek tham loin Peter pen amah pen ngabeng, ngasa, ngamat tawh, ngasate man in ah tua ngasa zuak in ah tua tawh kivakna nuntakna zong Peter ahi ve. Tua i ciang ni khat, nitak khat ngasa beng a kuan in ah Galilee gun dungte ngasa beng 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 mai, zan thapai beng khat zong man lo hi ci. I theihsa tak hi. Zan thapai ngasa beng in ah khat zong man lo hi ci. Tua ciang zingsang khua hong vak tak ciang ah ni hong suak kei ta. Ngasa man nawn lo mah zong, ngasa man nawn kei ngei. Hih pen tutung tuzan ngasa om lo ahih ciangin ah, kei hih pen hih ka ngen silh in ah, ka ngen teng tawh ciah leng in ah hoih ding hi ci a ngen teng silh in ah, ngen teng pua in ah van teng kithawi. Hong kithawi laitak ah Jesu a kiang hong pai in ah, Jesu in ah Peter hopih. Peter kiangah, Peter aw, nga na man hiam ci. Man lo a cih tak ciangin ah, ninga na nga pen hua tuithukna lamah na ngen pai in. Aina, na nga pai dih ke. Hua tuithuk lamah na ngen pai in ci ve Jesu in. Tua mun pana Peter in ah, Topa aw, kei ka ciah hun ta hi, zan thapai ka khuhkhuh hi, khat zong man lo hi. Zan thapai ken ngen khuhkhuh in ah khat zong man lo ka hih manin ah kei in ah, kei hanciamna, kei hih theihna tawh hi leh khuh nawn lo ding hi. Kei pen ka ciah hun ta hi, zan thapai na sem hi. Night shift na sem hi kei pen. Hih tungah lawhcinna bangmah ngah zo lo ka hih manin ah kei pen ciah ta ding hi, ci lo in ah Jesu kiangah, Topa aw, khuh in nong cih leh ka khuh ding hi ci. Halleluiah. Amen. Amen. Tua munah ama ciah hun hi mah, amah lawhsam hi mah, amah guallel hi mah, amah ngaihsut mai leh hih nga man leng in ah, nga zuak leng leh nuntakna khat nuam zaw deuh ding, nuntakna khat senpi zaw deuh ding, nuntakna khat kilamdang ding cih pen ama i ngaihsutna hi ve. A khat zong a mat loh tak ciang ama dingin ah thadahuai mahmah in ah ciah ding ci a ngaihsut laitak Jesu in, Peter aw, ciah nai kei in, hawl lai in, tuithukna lamah na ngen pai in ci. Halleluiah. Amen. Tuni in nai thilbawlna zong lawhcing nai lo kha thei ding hiam? I deih bangin senpi nai lo kha ding hiam? I deihna bangin a gualzo nai lo kha ding hiam? Ahi zongin lungkia nai lo ding hiam? Halleluiah. Amen. Jesu tawh kimu photphot ding. Halleluiah. Amen. Amen. Peter pen tua zan thapai nga benna man vet lo, khat zong man ngiat lo ahih ciang ama dingin lungkiat huai mah. Ahi zongin aman lungkia loin tua lai zan thapai bengbeng ahih manin ah zingsang tak ciang Peter kiangah Jesu pai hi ve aw. Halleluiah. Tuni in ah i gualzawh nai kei leh, i senpi nai kei leh, i daupai nai kei leh, i geelna bang ot a lem nai kei leh thu ngen lai ding. Halleluiah. Jesu ei kiang pai ding. Halleluiah. Amen. Jesu a sawl lo ei kiang pai tak ding hi. Jesu a kiangah pai, Peter kiangah pai bek hi lo in ah, na tuithukna lam na ngen pai in ci hi. Tua ahih manin ah i sepna, i bawlna, i gualzawh nai kei leh Jesu in ah a thuk zaw deuhna lamah. Halleluiah. Tua sangin a thupi zaw, tua sangin a sensang zaw, tua sangin khasum a hoih zaw ci pah hi nei, tua takin a sepna. Tua sangin pi le pu a hoih zaw, tua sangin a mun nuam zaw, tua sangin nasep hun a tom zaw, tua sangin nasep a hoih zaw, Pasian ong pia nuam zaw kha ding hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tua Jesu ngak lai ding hiam? Tua Jesu ngak lai ding hiam? Tua Jesu hun pia lai ding hiam? Tua ciang Peter kiangah Jesu in tuithukna lam a ngen pa in a cih tak ciangin ah Peter in bang ci? Topa aw, zan thapai nga ka sawk hi. Ahi zongin khat zong ka man kei hi. Ahi hang nang hih in nong cih leh ka seh, ka hih ding hi. Nang ngen pa in ka na cih leh ka pai ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in hih sem in hong cih leh sem ding a kigingsa i om ding thupi. Halleluiah. Tuni in ah Lai Siangtho sim in hong cih leng Pasian in sim ding hiam? Thu ngen in hong cih leng ngen ding hiam? Tua tak ciang a lungsim khawng a piakkhiatna khawng a valval le zong, pawlpi a ding ahi zong, mission a ding ahi zong, mi khatpeuh tungah piakkhiat ding, Pasian nasem khatpeuh tungah piakkhiat ding om lo, piakhia ding hi teh. Tua pen Pasian in nang sin nai kha ding hi. Tua ciang nu le pate sumkhak ding ci maw, huh ding ahi zong, na khua na tuai ding tak a huh ding ahi zongin ah, na lungsim a suak khat peuhpeuh Pasian hopih nai nak leh, Topa aw, nang hih in nong cih leh ka hih ding hi, nang nong sawl leh ka sem ding hi ci a kigingsa i om ding thupi hi. Khat veivei ciang i nuntakna sungah Pasian kiang, Topa aw, na deihna lampi hong lak in, Topa hong hopih in, Topa aw, kei lam ma na hong khai in. Topa aw, kei hih mun ah bang hong koih na hiam? Kei bang hang hih lai ah hong omsak zenzen hiam, Topa aw? Hih bang haksatnate kei tua bang tung hiam, bang hangin hong tung hiam ci-in ah khat veivei ciang dotna le thungetna, thu ngen hi lo peh dotna tampi tak om thei hi Pasian mai-ah. Ahi zongin tua bang hun tak ciangin ah Pasian in ah dawnna hong nei thei a, tua hong dawnna munah tu ci in aw, tua ci in aw, tua ci lecin cih hopihna maw, ei sung pan suak maw, Lai Siangtho pan maw, mi tung pan maw, khat pen suak thei hi. Tua hun tak ciang hopihna i ngah tak ciang, i sepkhiat ding tak ciang khat vei ciang en haksa sa thei hi. Kalsuan ngam nawn lo, hi ngam nawn lo, Topa hi zo kei ning kei. Topa kei hi thei kei ning e. Topa kei kalsuan thei kei ning, kei bangmah ka hi lopi, kei bangmah pilna ka nei lopi, kei bangmah siamna ka nei lopi. Topa nang a din tua nong cih bel hoih mah ahi zong kei hi zo kei ning. Kei sang midang na paisak ve. Kei sang midang na hisak zaw ve cih khawng. Tua dan lam a pai nuam mahmah hi. Ahi zongin ah Jesu in Peter kiangah, hua tuithukna lamah na ngen pai na cih tak ciangin ah Peter in, Topa aw, zan thapai ngen pai nga, lawhcing lo hi. Lawhsam dikdek a khat zong man lo hi. Ahi zongin nang hi nong pai nong cih leh ka pai ding hi. Tua ahih manin na sepna na bawlna na lawhcin kei khak a, na guallelh khak a, na zawn khak a, na daupai kei khak a, na lung a kiat khak leh Pasian ngak in, Jesu kammal ngak in. Jesu in sem in hong cihna mun a sem lecin Pasian gualzawhna pia ding. Halleluiah. Amen. Amen. Pasian hong sem, hong koihna mun ah, Pasian hong sawlna mun ah na hih nak leh Pasian tua mun ah tavuan la ding hi ta hi ve. Halleluiah. Amen. Tua ciangah Peter in ah, nang sem in nong cih leh ka sem ding hi a cih tak ciangin ah, pai in ah Peter in ah tua tuithukna mun ah, Jesu sawlna mun ah a ngen hong pai tak ciangin ah, ngasa tampi tak hong a ngen pen kikek diktak hi ci lai hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih ciangah na guallelhna mun ah, na thanemna mun ah Peter bangin zan thapai sun thapai in guallelh in na om kha hiam? Zan thapai sun thapai in na sepna ah lungkia thanem in na om kha hiam? Lamet bei in na om kha hiam? Na khasumte cing loin inn lam nu le pa na khak ding le nang zat ding kicing loin nisimin na om kha hiam? Tuni in ah Jesu kammal ngak inla, Jesu kiangah thu ngen in. Halleluiah. Pasian lampi hong honsak peuh leh, Pasian sawlna ngah peuh leh tua mun ah Pasian gualzawhna pia ding hi. Halleluiah. Amen. Hong sawl pan gualzawhna pia ding hi. Hong sawl pan tavuan hong la ding hi. Tua ahih manin ah Peter in tua Jesu cihna mun ah pai tak ciangin ah ngasa tampi tak man hi. Ngasa tampi tak man, a ngen bang kikek dektak hi ci zawzen hi. Tua ahih manin ah a masa i gen nopna, Jesu hun pia ni cih mah bangin ah Peter in ah Pasian hun pia, ama ciah hun hi mah napi in ah ciahna hi lo a, Jesu hun a piakna hangin ah ngasa gunkuang dim nih bang hong man mawk hi. Tua ahih man nang zong nitak khat veivei ciang na ihmut khawng suak kha ding hi. Zingsang na thawh khawng tak ciang thadah ngei hua dom ding hi. Tua hun tak ciang zong Pasian kei hun hong pia in kei tawh kihou ni ci ahih man ah Lai Siangtho na sim ding hi teh. Halleluiah. Thu na ngen ding hi teh. Halleluiah. Pasian tawh na kihou ding hi teh. Halleluiah. Na sawm a khatte zong Pasian kiangah na pia ding hi teh. Pasian tuang deih hi. Pasian hun pia cih tak ciangin ah ei tawh nisim a kikhawlkhawm den ding zong Pasian ut hi a, i neihsa i an palte zongin ah amah tawh kio den ding cih pen Pasian i lunggulh hi. Tua ahih manin ah sep kawmin thu na ngen kawm le cin zong kigen kawm thei, tua pen Pasian hun piak nai pah hi. Tua tak ciang i lup kawmin zong kio thei hi. I kilehsuk i na sep kawm khawng mate. Tua sung, tua kawm khawng ah zong kio thei hi. Kuang sawp kawm ah zong kio thei hi. Sia Do Khup cih dan ah kuang sawp kawm ah zong siangtho sakin ciam a tua kuang i sawp kawm ah hehpihna vangtawna nasem ding hong zangin. Cia i kuang sawp kawmna lengah zong Pasian tawh kio thei mawk hi ve. Tua hi ciah tua pen hun piakna hi na, tua hun a piak tak ciah Peter in ah a guallelhna munah, zan thapai a guallelhna munah Pasian hun a piak kiau tak ciangin ah, Pasian a dia hun tawm bia zat tak ciang, Pasian kammal bangah gamtat tak ciang, ngasa tampi tak a mat mah bangin, ei zong Pasian a dia hun i piaknate, Pasian a dia i kalsuannate, Pasian a dia i piakkhiatnate tawm lua ci kei in, lungkia kei in, guallel le lingsenpi keng ci kei in, Pasian gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Lawhcinna tampi tak hong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Tua tak ciangin ah a neu 8na ah, Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. Simkhia Lai Siangtho Topa'n phuak piaksak ta hen. Amen. Tua tak ciangin ah, sagihna bang gen lai hiam cih leh, sagihna i thak hangah, a gunkuang dang khat ah a om a lawmte hong pai-in a huhna dingun a khut uh a van uh hi. Amaute zong hong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimin a guang uh hi. Ahi hangin gunkuang tung dim tak, gunkuang tum dektak hi. Gunkuang tum dektak zah donga ngasa man hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Pasian in ah thupha piak nopte, Pasian in ah a gualzawhpih nopte pen amah in ah haksa sa lo mate, kammal khat hong lak ziau leh ei pen Pasian a dingin ah haksa lo na pen, ei a dia pen vangliatna tampi, gualzawhna tampi a ngahte hi mawk hi ve. Tua hi cianga a neu 10na, tua ahih manin tua mah bangin Simon lawmte ahi Zebedi tapa James le Johan-te in zong a lawm dang a sa uh hi. Jesu in Simon kiangah, lau kei in, tu-a kipanin ngasa mat bangin mi tampi man na suak ding hi, a ci hi. Tui gei-ah gunkuangte uh a tunpih khit ciangin na khempeuh uh nusia-in Jesu nungah zui uh hi, ci. Halleluiah. Amen. A neu 11, tui gei-ah gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin na khempeuh nusia-in Jesu nungzui ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih lai-ah thumna, a nihna, a masa Jesu hun pia ni ci a, a nihna, na khempeuh nusia-in Jesu nungzui ni. Bang nusia ding hiam tuni-in ah? Halleluiah. Hih lai munah Peter in ah gunkuang dim tak ngasa hong man in ah gunkuang bang tum dektak hi. Tam lo mahmah hi ciah tum dektak hi. A gunkuang bang kitei kei in ah ngasa pen gunkuang nih bang dim dektak hi. Tua ahih man tua khempeuh nusia in ah Jesu nungzui ci va. Halleluiah. Amen. Tua ahih man ei zong Pasian kiangah thungetna i ngah tak ciang, i thunget bang bang hong sempih tak ciang, thungetna bang a lem tak ciang, khat veivei ciangin ah Jesu nungzuih ding sa a dangah kitai nuam zaw e. Kiphasak pah, ahih kei leh bai a, i pah i hah dan khawng mate ma ci pah e maw. Mi lak khawngah i ngat dan khat sum 100, 200, ahi zong 400, 500 nei lengin ah i om dan khat pen tuam pian pah phauphau e. Ahi zongin ah hih Peter in ah ngasa tampi tak man ing in ah, hih ngasate zuak in ah ka innkuan, ka zi ka tate vak ning ei ci lo a, ngasa le gunkuang le a pa nusia in ah Jesu nungzui hi ci hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong i nusiat ding kisam ding hi. hon khat kisam ding hi. I lawhcin tak ciang khat veivei ciang kham thei guih thei maw, leitung gualnopna maw, i ut bangbang khat peuh tawh leitung gualnopna sungah tai thei hiang. Pasian hun pia zo nawn lo. Nidanga i haksa la thu ngen ngen mah hiang. I senpi ciang thu ngen zo nawn lo. Themkhat i khasum sam deuh ciang thu ngen zo nawn lo. Themkhat i gualzo deuh ciang kibuaisak kei, busy nge, kei man kei nge. Kei thu ngen man nawn lo. Kei Lai Siangtho sim man nawn lo. Kei kikhawm man kei nge cih khawng om thei hi. Tua khempeuh nusia Jesu i zuih ding kisam zaw hi. Halleluiah. Amen. Ei vai tuamtuam te senpi tak ciang i khasum tam mah in te sum tampi sa mah ni, business tuamtuam a sum lut tampi nei mah ni. Ahi zong tua khempeuh nusia a Jesu nung i zuih ngam ding kisam hi. Halleluiah. Amen. Tua i ciang a na senpi tak ciang, na gualzawh tak ciang, hong senpisakpa, hong gualzosakpa Jesu in ah Peter in a nga mansakpa, a guallelh laitak a nga mansakpa Jesu nung a zuih mah bangin nang le kei in zong i guallelh laitak thungetna, i guallelh laitak a i cihmawh laitak Pasian kiang ko ngeungau a i deih i kikonate i deih i ngah khit tak ciang, i senpi zawk deuh ciang, nasep hoih i ngah deuh ciang, khasum hoih i ngah deuh ciang, Pasian hun pia zo nawn lo, thu ngen zo nawn lo, la sa zo nawn lo cih khawng nei lo a, Pasian tawh hun zang khawm semsem, Lai Siangtho sim khawm semsem, a kikhop a hat semsem, piakkhiatna hat semsem, Pasian a diah kalsuan semsem a i ngiat ding Topa'n mimalkim thupha pia ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah khamtheih guihtheih zang hiam, phak leng khamtheih guihtheihte nusia ding hiam? Peter in ama gunkuang le a pa nusiat mah bangin ah en zong i khamtheih guihtheihte nusia ding a Jesu nungzui ngiat ding hiam cih tuni tha kipia ding tua thu nih tawh thu masa ah Jesu hun pia ni. Peter in Jesu hun a piak manin ah a guallelhna pan, zan thapai nga man lohna pan nga manpa Peter suak a nga tampi tak hong man hi. A nihna ah Jesu nungzui, ama i mat ngasa khempeuh nusia in ah Jesu nungzui hi. A gualzosak ngasa mansakpa Jesu nungzui hi. Tua ahih manin ah ei zong i nusiat dingte nusia, i paisan dingte paisan a, Pasian maipha mah i zon masak ding thupi ding hi cih tua teng tawh tuni tak tha kipia ding in ah mimal kim in ah i nuntakpih kim ciat ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Amen.